Bismillahirrahmanirrahim. Tak warai ya, carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten. Gampang ya. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo mboten. Jadi iki manen cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku alis dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umirtu an asjuda ala sab'ati argumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini gua al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sab'ati argumen. Gini mulai batuk, 2 telapak kaki, dengkul kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Orang kekuat, orang dipancat. Mulanya nak, kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujute muridé kok sikile angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe dipengecap ning dengkul lek napa sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus baduk semua. Potong kiai semua nanti kamu ngomong nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula nggih biasa mawon. Mergo cara carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Mata hamulin yasir ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya tidak ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melong rumah mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dagu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue rabok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita bersama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Lho kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda, anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda jika kamu merasa punya? Tapi ketika hilang kamu janggal. Wiwan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuangi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Engko kamu kok wis sama kira tak syafaati gak mesti swarga kulo terus kok. Kowe ku mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu ning minyak kuwi tok ati tenan, kapan nih maksudnya. Tapi dia nape tobat gelem ngaji paham. Khusuk sing rutin gak Mustofa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Hilang. Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kapundhut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kapundhut, dan beberapa kali cucunya Nabi Kapundhut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis, tapi Nabi ngendikan pertama yang dijauhkan Nabi apa? Saya ini apal persis hadisnya. Innalillahi ma'abuda, walahu ma'akbar.
Ya pancen wae pangeran. Awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung Gusti. Lalu coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung. Jantung udah diubah 4 jam. Nak ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran kejagal, kuna Gusti untuk musibah kelotok liane boh. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu ge mripat kok dhe mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku, ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe jagal ngono apik tenan. Ora kok pas hilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampean rawan geblak nek kok sujud. Lho boten iki tenan tak warai. Lho kula niku tak bila-bilani tenan. Kula niku boten sombong. Kula tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking ngangile golek wonten sing crita. Gus wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli, itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wong cerita, mboten jarak cerita. Gus kula niku ditafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane nopo firasat. Oh, canggung melek. Walhasil sapi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih. Sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe, tumas tawa ila sama wa ya napa? Dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan tawkarha. Qala ta atena. Jadi ketika pangeran gawe langit bumi dia ngomong ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan, ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tawan tawkarha. Kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi, sukarela yo kalah, maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to ini. Waduh nurut aku sing padha ora iso nentang. Athena napa? Lah mulane kula mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak. Harusnya kamu canggih. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Hukum mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Mbak aku nih WM, kapan kamu punya itu? Kapan ke tuku yang pangeran? Kapan ke untuk pengumuman ke pangeran itu dihibah no kowe, dikekno kowe? Kapan ya? Kan nggak tahu. Di sertifikatnya jantung mbak betul. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku mbok wae. Bariku bareng ilang kowe protes pangeran mesti mulane aku maca hadis innalillahi ma aqada kula nu nangis. Berarti nabi tenan ribet tenan. Kurang ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing para pangeran ku misale Mustafa sujud ping pindho, ambek kula muwasi akeh kula gak. Bodene salat pikir Ka'bah ping 1000. Mbek kula ora usah salat mikir apik cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Padahal kula niku mikire ra trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustafa gak kuati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir itu jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula wis wong alim, niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak di sertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Lho ora mesti wae ora ana buktine kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah.
Utak temu ning ndi? Ngene mulai sakniki sing sujud tenan kok. Kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula wonten kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mohon Gusti jelas sithik. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Dengan jelas nasib ning donya ora. Kalau ora kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue anak iso aja repot. Nah, kula niku ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng mati ya ora cuma ning donya mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh ngene iki untunge opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untunge opo? Enak mati kumpul pangeran. Ngene jare Nabi pas awake kabudut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus sama ada Sayyidina Ali, ada Said Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andai kan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kabudut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat-lah kan rawani mati tuh. Kamarat utangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah guys Masya Allah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kula baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wae Allah Taala. Itu disebut ning Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys. Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahjunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yarda rabbuna, saya tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu yang diri dari pengen. Ini ku inna lillahi ma akhadha wa lahu ma. Iki rasulane iki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki penting kalau aturaken. Sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak loh langsung masuk ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora apa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat, sujudnya itu rai. Itu disebut waqad kanu yut'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'u. Maka terus tidak mampu. Lainnya mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampai sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah namuji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, waktu Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La ta'kulu atara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekasnya nopo sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah simahum fi wujuhim min asaris sujud. Jadi neraka jenenge pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean niku neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Non neraka doyan warak bener sujude. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha iku jelas dhewe Nabi neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Nggak ada sujud, mulai rambutnya nganti ngisong itu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampai makanya tapak kuru saat. Dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam, itu lebih baik dibanding ibadah tidak tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Dong kulon misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kalau apa mati. Orang ngarah kalau nangis, misalnya Mustafa nangis, orang ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, dongeng. Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal kode karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen.
Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah pangeran ngendikan fi dzulumatin salaf. Saya ini punya reputasi ngelola kamu fi dzulumatin salaf dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustofa ini wis gawa anak putune go ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Bimbene sulti was bariku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah di kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ambek sapa ngono paham? Blok lha kowe dhisik enggak ambek. Tok. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge paham ya. Nang takoki, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Ambek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Fadzarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan bazar niku serodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab, barno aku mbek wong iki. Lah niku pangeran ngetes ngoten kok. Mustofa ki nak pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Wah. Gila Timur. Betul. Lah cuma sing wong mukmin geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikei hak syafaat. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi, ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernapas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh engkau juga bisa. Bahkan engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Kau sudah sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabau wa itu. Nanti sudah sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir motok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lah iku sujud, ngene iku jenenge apa? Sujud. Dadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik kata Nabi nak donga Awamaj'al fauqi nuran wa min wara'i nuran sampai wa fi asmi nuran wa fi mukhi nuran wa fi sa'ri nuran. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarabe penuh nur tauhid, nur sujud. Lan kula nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalail 3 tahun. Tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalail 3 tahun. Wah, kusuke tak boleh. Ini terakhir dalail sowan kula jarene. Kok potongane cek kalah ben. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bukat. Terus dia tanya, sirinya apa? Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia. Itu barang karuan apa omongno. Ya karuan gawe Nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Tapi kan lagi 3 tahun ya adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwarine yo ora ngongkon nom. Ya mesti terang api-apian masalah opo. Tapi ya jagal tak mati-mati. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding semua sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik ya sujud. Malah imamnya kanjeng Nabi.
Wong munafik nak salat zaman iku ngimami sinten? Kanjeng Nabi ra trimo Mustofa. Dene iku makmum mbek Kanjeng Nabi pas ihdinas siratal mustaqim sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo. Tapi karena mental atine munafik botok mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobos mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nak sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya. Kok saya tidak punya bukti punya. Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak punya. Surat jalan ke keluyuran yang bumine pangeran apa nganggo trayek. Aku wong Rembang untuk Yogyo penganggo trayek. Oh enak ya, keluyur tuh dindi. Ujuk-ujuk kayak bebong aku Mustafa santriku kok penak. Tinggal Mustafa sapa tak aku santriku. Lah Mustafa lah apa aku gurune. Aku ya ora ora padha. Padha ra jelas. Mana buktinya? Misalnya aku takok mana buktinya aku santriku. Ora di bukti ini loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok. Oke lah susah itu boleh basariah. Tapi ini kalau terangkan. Man kalau nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Sima hum fi wujuhin min asari dan gawe Nabi jelas. Anar la taqul atar sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan asari. Jadi normalis sampean gak mlebu neraka. Kok ngatur kula. Kok normalis sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. Astajibun. Mesti disebut dhisik wong-wong sing apa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi ya Rasulullah saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Bukan apa nembus warga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud itu mesti ngakeh. Lah nek sujud salat 5 waktu ora ngakeh to. Tapi nek wis sujud kok wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud. Yen aku kuat yo niru aku, nek kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat itu jajal sih, lepas wong ngelopong, enak itu syafaat. Bukan ada, aku rasa sih ramen Allah betul tadi. Sesuai ramen Allah. Iya, sesuai sakit. Sama ngaji wes suwe, masih orang jelas. Masa beli kotor malah luwe melete meneng. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, kenapa iki nangis? Jaret, iya, wong iki diseksa aja. Bareng Sabtu Qadir marani kuburane. Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena diseksa nanti sowan kula. Terus langsung ra bengok-bengok. Dadi sekedar sowan Sabtu Qadir. Tapi nek aku mau penahan sowan. Wah, wis mati aku mendapati Sabtu Qadir gak. Mun kula Fatihah boten Sabtu Qadir wah, kula boten saged kudu ngaji. Enak sowan wong alim digo sowan. Ono dolem. Wong alim ya tukang mulang, wong alim kudu apa? Bangune tobit kabeh. Gambar wong. Mun iki penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan tone dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa taala. Lah cuma ekspresi fisik misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya itu tadi misalnya ada 7 anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu yang ritualnya. Ya itu yang nopo. Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi Abdulun Nas, itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu, tanya Nabi, ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya. Terus apa sih lucu-lucu, kita kontok. Dari Nabi tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Kenapa ya Rasulullah? Jadi, mawakoro fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantap. Jadi mawakoro apa? Fi qalbi. Jadi kayaknya aku mutus kabutan. Kadoan, cara wong napa?
Wong 3 tahun gak penyanyi, tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyanyi aku swidak. Nah. Iku mau banding tak jam, banding betul. Lho boten anjen tenan, nak ulama anjen mandi. Mboten enten mandi. Saya hingga detik itu masih belajar ihya. Saya itu punya ihya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam piro nganti lali. Saya akhir-akhir ini semenjak gak melarat teman-teman niku punya kitab pegangan itu minimal 3. Saya itu punya ihya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI Darul Kutub Ilmiah. Kemarin itu ada edisi ihya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang napa Rotibul. Jadi saya itu punya ihya itu yang disarai wong alim non sayyid. Sing disarai alim sayyid sampai sing disarai aktivis. Ngono kuwi bedane akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai wah kalau sampai ora kebayang. Mesti sampean mikir ada dua mereka rugi barang entek cara waktune sampean. Nah ini bukan saya sombong ndak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama, itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazah saya begini. Enggak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah, saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Abdul Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali. Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi pangeran. Ya Allah, saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad. Wah, ya curang. Jadi itu betul. Saya ini suka tua sadar. Ternyata ijtihad dhewe yo berat. Mane bener Mbah Khalil Bangkalan. Ini sangane PD dibeli meriang. Lah karena orang mati. Ini cerita nyata. Mbah Khalil orang mati. Misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati misalnya. Coba mati dulu kan kuatin mati ayo keselen to kaya. Lho iya to 30 tahun tes 10 tahun wis gentenan. Saya kan tak zian nili anake sunat. Coba nak mati lho mesti lah. Lho iya lho ora usah mati. Itu 10 tahun nak amin rutene ra napa? Engko nek umur tidak 70 ini kan koncoku karek tiro. Terus cerita putune, karek aku tok cung, arek mbah tok liyane wis do napa? Mati. Jadi itu Mbah Khalil Bangkalan itu ana murid-muridnya mati. Salif Mustafa mati, gak Robino Fatin kan keselen tuh. Jadi takziah. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoknya nak takoki pangeran, takoki malaikat mungkar nakir muni rombongane Mbah Khalil, kira tak jawab. Berkode ini mau nalkin marab buka manabiuka wa madinuka. Kesuwen yo jadi. Daripada kesuwen itu nggak pokoknya kandani yo. Nak takoki mungkar nakir kira rombongane Mbah Khalil. Enggak misalnya nggone Fatin, ya jenenge Mbah Khalil. Ya sing soal bebas kan mangkel kan. Iya karepe Mbah Khalil diundang tenan-tenan. Ya mau ngono tok. Nah ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirane wong akeh kok jawab Mbah Khalil tuh. Ternyata Mbah Khalil pas rumah ketemu kancane ambek kanca kan gak wani guyon, Den. Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan. Ya aku lah ngenteni ketua rombongan, aku jawab Nabi Muhammad. Aku lah ngenteni apa? Ketua rombongan. Ya, nak muka nangkir kan di sini Muhammad meriang dah. Mungkalah Abdul, kalah nopo. Nah, itu disebut yaumana tukula unasim di imami. Jadi wong kabeh sampeyan dipanggil lu ngaku ketua rombongan. Kowe ora iso mus ketua, ora iso abot. Ora level ora nopo. Mulane wong kon maca selawat maksude ben tetep duwe ketua rombongan. Muga selawatan dinapa Nabi dadi ana daftare. Ana napa? Sekali rasi tombol kan gak ada daftar. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi.